talong. Banadwan mo king Diyos, kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya, bansaming beitan, at ding sablang bansa, dyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyo ning igpampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Sasalpantaya ko, King Joseph, pang mayupayang tuto. Linalang King Banuatiato, at kang Yesu Kristo, anak ng bugto nga ginuta mo. Pengagli king upaya ning banalay Espiritu. Mibayit kang Santa Mariang Beren, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato. Mipakuya king krus mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinobliyang mebye. Pepaita siya banwa makaluklok wananing Joseph pang mayupayang tuto. Ibat ka rin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabye ampong mga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawa daring kasalanan, king pangasubidang mieding mete, at king bie alananga. Amen. Ipami at yuka banwa misambaning lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning lub mo kay tisulip antibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibe mo king aldongeni. Ampong ipatawad mo kay kami ring sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kay kami. Mga emo kay pay Saul kin tukso. Nunay kabus mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo mariamit mo kaking grasyeng ginunjo sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo mariamit mo kaking grasyeng ginunjo sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo mariamit mo kaking grasyeng ginunjo sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon king anak ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jaran ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alanganga. Amen. Kaya katamula pong pigunaman ding damang misteryos ning ligayo. Ing mumunang misteryos ning ligayo, ing pangasubli ng Mebesus. Ipami tsukabanwa misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ing lub mo kay tisulip antibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibe mo king aldongeni. Ampong ipatawad mo kay kami ring sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kay kami. Mga emo kay pay Saul kin tukso. Nunay kabus mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo mariamit mo kaking grasyeng ginunjo sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo mariamit mo kaking grasyeng ginunjo sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo mariamit mo kaking grasyeng ginunjo sa tsukeka.
Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ante mo'y sadyaran ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alanganga. Amen. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligaya banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalor tang mangailangan king kekang pakalulo. Beren de les Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus ing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kaduang misteryos ning ligayo, ing pamaitas na banwang Jesucristo. Igpami at ikabanwa, misambanyay lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuanin lub mo, ke tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo, ibiyem kaya kami, king aldo, ngeni, ampon ni patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga yamo kaya pa Saul, kintukso, nunay kabus mo kami, kisablang marok. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingin Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingin Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingin Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingin Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan,
ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwan ka ka ring sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo hi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwan ka ka ring sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo hi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwan ka ka ring sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo hi Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, ingginon Diyos at tsukeka. Nuwan ka ka rin sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo hi Jesus. Ligayo, Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ikpa, king anak, king Espiritu Santo. Ang timoy sa diarang ligaya, ibat king kamumulan, kapilanman mangaman king alalanggo. Amen. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligaya banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalor tang mangailangan king kekang pakalulo. Beren de los remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan Ming Jesus, Amaya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryos ning ligayo, ing pamanipa ning banalay espiritu karing apostol at kang Maria. Ipami at yukabanwa misamba ning lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning lub mo ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibe mo king aldongeni. Ampong ipatawad mo kay kami ring sala mi keka. Antim pamamatawad mi karing mi kasala kay kami. Mga emo kay pay Saul kin tukso. Nunay kabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasyeng ginon Diyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasyeng ginon Diyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasyeng ginon Diyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasyeng ginon Diyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasyeng ginon Diyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasyeng ginon Diyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasyeng ginon Diyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasyeng ginon Diyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasyeng ginon Diyos at tsukeka. Nuwan kakaring sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan.
Ngeni ang po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukeka, numan kakaring sablang babae at wanya pa namaning bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni ang po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ante mo'y sadyaran ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alanganga. Amen. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligay, banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na tang mangailangan king kekang pakalulo. Beren de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. Ingka pata misterios ning ligaya, ing pamanuli na banwa ning angel kang Birhen Maria, kaladwat katawan. Igpami at ikabanwa, misambay niya'y lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, kete sulip ante banwa. Ingka kanan mi, king Aldo, Aldo, ibiya mo kaya kami, king Aldo, ngeni, ampong ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga yamo kaya pa isawul kintukso, nunay kabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, inginun Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo hi Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, inginun Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo hi Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, inginun Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo hi Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, inginun Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo hi Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, inginun Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo hi Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, inginun Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo hi Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, inginun Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo hi Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, inginun Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo hi Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, inginun Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo hi Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mit mo kaking grasya, inginun Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo hi Jesus. Ligaya, Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak, king Espiritu Santo. Ang timoy sa diyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alanganga. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligaya, banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalo na tang mangailangan king kekang pakalulo.
Virgen de los Remedios, induning kapaldanon. Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing mayap apastol. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryos ning ligayo, ing pangakrona na banwa ning Birhen Maria, ang tingreyna ning banwat yato. Igpami tsuka banwa, misamba ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo kay tisulip anti banwa. King kakanan mi, king aldoldo, ibe mo king aldongeni, ampong ipatawad mo kay kami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kay kami, mga mo kay paisaul kintukso, nunay kabus mo kami, kisablang marok, amen. Bapo, marayamit mo kaking grasing ginundyos at tsukeko, numan kakaring sablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan, mi amen. Bapo, marayamit mo kaking grasing ginundyos at tsukeko, numan kakaring sablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan, mi amen. Bapo, marayamit mo kaking grasing ginundyos at tsukeko, numan kakaring sablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan, mi amen. Bapo, marayamit mo kaking grasing ginundyos at tsukeko, numan kakaring sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan, mi amen. Bapo, marayamit mo kaking grasing ginundyos at tsukeko, numan kakaring sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan, mi amen. Bapo, marayamit mo kaking grasing ginundyos at tsukeko, numan kakaring sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan, mi amen. Bapo, marayamit mo kaking grasing ginundyos at tsukeko, numan kakaring sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan, mi amen. Bapo, marayamit mo kaking grasing ginundyos at tsukeko, numan kakaring sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan, mi amen. Bapo, marayamit mo kaking grasing ginundyos at tsukeko, numan kakaring sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan, mi amen. Bapo, marayamit mo kaking grasing ginundyos at tsukeko, numan kakaring sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan, mi amen. Ligaya king ipampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jaran ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alanganga, amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuri mo sana ligay banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalot ang mangailangan king kekang pakalulo. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing maya papastol. Pakaluluan mo kami. Daon, biren ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka mga anak. Panalangin. Panalangin mo kami. Bapo, mariyamit mo kaking grasing ginundyos at tsukeko, numan kakaring sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ng kamatayan mi, amen. Biren ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mong mga anak. Panalangin mo kami. Bapo, mariyamit mo kaking grasing ginundyos at tsukeko, numan kakaring sablang babay at wanya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Beren ka pong kalinis-linisan na yang kaibat mo ng menganak. Ipanalangin mo kami. Bapo mariamit mo kaking grasyeng ginundyos at tsukeko. Numan kakaring sablang babay at wanya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ante mo'y sadyaran ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alanganga. Amen. Bapo Reyno. Bapo Reynang indong mamakalulu, biyang pong yumo mga panaligan mi. Bapo Reynay kangausan mi kang pepalakwan ay anak ng eba. Ikang pangisnawan ming malalam, daralong keng mga tatangis keniking karinaning luwa. Nga munawari patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulu. Ang ponong mapupus ning pangalako mi keti sulip. Ipakit me kaya kami, Jesus, abungang masampat ning atyan mo. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen na mayubo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga pa intuliran at nabangnan, impengako ng Yeso Kristo ang ginumi. Manalangin tamo. Diyos ming malugod ang pating bugtong mga anak, kimbien at kamatayan at pangasubli ng mebye. Pepakit na kaya kami nga blas ning bie alanganggo. Daptan mo sapo kim pauli ning kasantusan-tusan na rosaryo ning Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ning kalamnando. At layon ming akamto ning pangakura. King uli na namang Yeso Kristo ang ginumi. Yanasa. King lagyo ning igpampo ning anak po ning Espiritu Santo. Amen. Indung along musing keka kedaralung ban adwan muking Diyos kekeng kailangan Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya, bansaming beitan. At ding sablang bansa, dyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Yung lagyunig pa po ning anak, po ning Espiritu Santo. Kapatad, antimong anak ning duwa na induta mo. Makatipon ta arap ning makapagmalang larawan na ban parangalan tayo at panalangin para kinganggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak adwan tamo ing pakalulot kapatawaraning Diyos. Mapamakalulong pa, tinubod me ing dibinong anak mo. Ban at busana kami kapamilataning kamatayat nat pangasubling mebye. At ban dinana kaming bayong bie. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo. Ban mikakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas a panahon. Kailingwan mi ting matas adangalan. Mikasala kami karingkekeng kapatad. Lebas tanganan da ka. Mapamakalulong pa, patawaran mo kami. King pamanisiming mataktak, king kasalanan mi. Adwan mi ing pakalulwan mo kami. Mi biyebiyeke sana kapilan man, antimong tunay mong anak at tapat. Maria ngalang dungis,
Talaning munag, me pili ba, yung pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampon pamanat bus, king ketawan, damdaman mo sanaing kekeng dalung, lawen meiting yatong tilpakan mo, iyachat mong gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panwalo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, ang gaman kapilam, damdaman mo sanaing kekeng dalung, lawen meiting yatong tilpakan mo, iyachat mong gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobeno, pakamalan ay induning alanganggang sao, manibat king krus. Yesus binyena kake kami, ban maging indumi. Ikaing maganakang dili, ing malugod dili, karing sablang indu. Malugod mo keng balikdan, ikaming kaya kang anak, ngini nga duwan mi, ing kaya kang saop, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inya nga tsukapaketi king yato, kaluguran ay indo. Biryan mong dinake ka king kasakitan na ning kaya kang anak, uli ning sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, anpong kapanaligan king lugod ning igpa king Diyos. Tinggap mo ing kayang kaburian, ang giyang emo atalus. Ikami man ating keng krus ampon kapag subukan. Pamisan-misan may bugnakeng misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamalan ay indo. Idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kaming alangpat na, ing lugod ning Diyos kaya kami. King pakibatan mo ngan ding panalangin mi, king bage anong makanano lang lusok, makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, ban adala mi yo ing krus, amponing dibinong anak mo. Saupan mo keng makatalus, king ninumang dara king krus ng Kristong, alang sala ing dumakaya naman, king pangasubli ng mebye. Lusok pa kamala na indo, ning isipan mila ring kekeng pigagap, emo pabustya ning kalingwan mi. Ing kailangan ding aliwa, maragul ing lugod mo karing aliwa. Saupan mo kaming ayapusan dako, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan. At para karing kapagnasan daring hanggang atyuketi makipagnobeno. Pagamwa mo mukeka, kekengindu, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampong magingalu,
Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot, maging mayansa ing kasakitan king ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos detanganggang linabastangan kaya. Lusok pakamala na yindu, saupan mo kaming mangilag, king kasalanan amikawani kaya kami, king igpang at tsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami. Ibili mi ing sarili mi, lalamning mantuning pamanwalo mong indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, induning alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyonan mula ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indu. Manano na sanang ing sakramento ning kasal, buklura na lang matalit ding miyasawa, bangka nita, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman, at may kalugudla, antimonong makanano ing lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mula ring sablang pengari, luguran dalat sanat pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos, ibera sanang parati karela, ing alimbawa na ning tunay biye Kristiyano. Sopan mo lang paragul ka ring anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ngan ding anak, bang luguran dalat igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin mila lalong ipanibala rin kaya nakanyeni. Dinan mo keng masabal king dapat ming dikilan, banggawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ning kapayapan ingke kaming pibale-bale, antimong sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ingke kaming uliran, sopan mo kami, bandagul aldoldo into neming lugod king Diyos, at karin para ming tao. Bangkanita, ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Amen. Kaya duwanan king induning alanganggang saup. Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekeng induning alanganggang saup. Ipanalangin mo kami. Ikeng makasalanan mamasa kami keka. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban magsaya kami kambemo king pamagtagumpe ng Kristo king kasalanan at kamatayan. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban mingkapnan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugod ng Kristo karinganggang tao. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban aldo-waldo lalo kaming maging kawangis ng Yesus, antimoyi ko. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban maging mamo kamit mapakumbabalob, antimoying kaya kang anak i Jesus. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan ayemi sinisyan. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban paratiming pagdulapan ing pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban atalos mi king ing Diyos magsalitaya kaya kami, karing mga palyari king biyemi aldo-waldo. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban aldo-waldo manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban atalos mi ing ulaganing pamangamba king Diyos abeyabe king Eucharistia. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Bandagol ing lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas apamakinabang. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban igalang milaring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugod ay Indo, sopan mo kami. Ban apakilala mi ing dangala na ning mapagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi,
king mit mong sipagan at kalausan na loob. Malagud ayundo, sopan mo kami. Ban patawaran mila, manibat ka ring puso mi, retang linabastangan ke kami. Malagud ayundo, sopan mo kami. Ban akilala mi ing dewa ka na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atinamang mapeperwisyo ka ring aliwa. Malagud ayundo, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid apami laganap, king pibandyan na niting yato. Malugod ayundo, sopan mo kami. Ban idake milaring alwa king gelingan mi para king isaklala ning komunidad. Malugod ayundo, sopan mo kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan, king komunidad, king espiritu, ding tapat apaman yuyu. Malugod ayundo, sopan mo kami. Baning banalay espiritu, taryanal at pasiknangan, ing kiyakatamong Santo Papa Francisco. Ang timurin ing kiyakatamong kura paroko, among may o kampo. Malugod ayundo, sopan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakal a bukasyones, king pamagpari at biyere loyoso. Malugod ayundo, sopan mo kami. Ban adala miyo ing belwan at lugod kang Kristo, karetang epamakibalu keyo. Malugod ayundo, sopan mo kami. Ban king nanuman atotuklas dat apapalto, kaya panding tao. Baluming kilalanan kinging Diyos yung maging upaya kaya kami, anpon king sabla. Malugod ayundo, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king karinaning igpang at yubanwo. Malugod ayundo, sopan mo kami. Ban kanita mate kami at yuking kapayapan at pamikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugod ayundo, sopan mo kami. Ban mi pamatulan kami, king kamatayan daring pakamalan mi king biye, paulining kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugod ayundo, sopan mo kami. Banding kapatad ming niyango na biye, agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugod ayundo, sopan mo kami. Ngeni tahimik tamang manalangin para karing sarilitang kapagnasan. Banal a Maria, sopan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan na balayaning Diyos. Manano na sanang mipayabot ng ke kami, ingalang hanggang mong sawo. Ginu, binye me Maria ke kami, bang maging induming makatalagang sumawop ke kami, king balang pinandit. Ibe mo ke kami, ing grasyang magsakdal kami kaya, king nanomang kekeng kailangan. Amen. Birhen Mariang kalinis-linisan induning Diyos at Birhen Mariang kalinis-linisan induning Diyos at induning Santa Iglesia, indura ka naman alanganggang saop. Ngening menapngula king lugod ke karing puso mi, tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mong puso. Ban kanito maging tapat mo kaming anak. Ipanyawad mo kaming tune, kapanisyan para karing kasalanan mi, anpon katapatan, karing pangakong gewami, inyang may binyag kami. Tatagulaling milake karing kaya kaming puso at kaisipan. Ban kanita kapilan man, daptan mi ing kaburyaning igpang at yubanwo. Tatagulaling mi keka ing biyemi, ban aluguran miyang lalo ing Diyos. At nibiyebye kami, para king sarili mi, nune para kang Kristong anak mo. At banakit mi at suywan karing paraming tao. Kapamilatanan niting kapakumbaban ming dapat apa magtagulaling. Malugudayin do ning alanganggang sawop, ipangako ming uliranda ka king biyemi, king ganap a Kristiyano. Ban kanita, king pamagtagulaling mikeka, king biye at kamatayan, akayabe miyang dibinong anak mo, manggaman kapilan. Amen. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanuing adwan mo. Aliwaing bandining yato, yaning ko
kekang kakaulan, I Jesus aban di mo. Induning Diyos, Induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me inganak mo, anong no kumi sadsado. Induning Diyos, Induning Diyos, oy ninga duan ko. Nung miras na sa intawli kong oras, agad meng pakit kako. Panalangin a kapasalamatan. Ginoong Kristo, tunay nga tiyuki kasantusan-tusan Eucharistia. Sa sambanda ko, may tulaya ingib pa, king niya, ampon ika, mi kametong kayo, at king kapamilatan mo. Pakikasundo na ing sablaking sarili no. Ipagkalub mo kaya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningib pa. Para kaya kami, lawos kaya sana lub, magsalbat ka ring kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miyo ingalanganggang ipa, para king kalam ning bie. Lelangana ing sablang makapagmulalang bage ketiyato, para kaya kami. Aba lumilasanang gamitan masalese, ban kapamilatan dagulong dugod mi para keko. Baboning sabla, pasalamatan miyo ing ipa, ing tinubod na kakeka, bilang peka maragul diling tanda ning kayang lugod, ban ikabos na kami at inganggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da kagino, ing binyeme kaya kami, ing mismong indumo, ban maging indumiyang alanganggang saup. Manano na sanang dingda kalakalam at tinggap mi ulining kekang pamamilatan at lalong-lalo na ulining pamagnobena mi. Di na kaming lalong maragul a kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos. Anpon king alangganang saup, ning malugod mingindu. Daptan mi sana kapilan man, ing banal ng kaburyan ning Diyos, at manatili kaya sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan at Trinidad, Iba at Espiritu Santo, miabye ing dangalan, ligaya ampon kapasalamatan, ang gakingalangangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Hesu Kristo, piya kuming kekeng kasakitan, at pisanan mo rin ke kaming kalungkutan. Bang ipakit mong masala ke kami, ing ulagana ning kainan at kapibabatan ning tao. Malugod mo ang pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo ideta sanang anggang ating kapanandaman, pauli ning sakit, akilala kang makabilang la karing mepili, ayawsan mong nuan. Sopan mo lang makatalus, king kayabe pangakabos ning yato. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye ning bugtong mong anak, depat mo yung pamanatbus king ketawan. King mit mong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo ning sakramento ning Eucharistia. Sopan mo kami, bandago lalang likat, imbungan na ning dapat mong pangakabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. King lagyo ning igpampo ning anak, ampo ning banalaya Espiritu. King lagyo ning igpampo ning anak, ampo ning banalay Espiritu. Amen. Pamanisi. Ginukong Kristo, sa salpantaya ko at manalig kaya ka, palsindan na kang lakos king sablang nano. Sisisyan ko king mabilog kong puso, inganggang pamikasala ko kaya ka, at aduan ko ing patawaran mo ngan ing kasalanan ko. Inglisyan ko ibat ngini ing dalan ang makayuli king kasalanan. Pagpilitan kong ena magkasalang pasibayo. Sapan mo kuking kaya kang grasya, banketa aluguranda ka at asiwan kabang biyak ko. Yanasa. Pamagmula. Kaluguran kong Jesus, uli na ning lugod mo kako, birian mong tini paketi king yato, baniligtas mo kuking kasalanan, bantayran mo kuking kabanalan, kapamilatanin kaya kang alimbawa, ban kanita makapakyabi akong pasibayo kaya ka, king kaya kang kayarian, king pamigunam kong eni, king biya mong delanan para kanako. Pabustan mo sana nga kilala kung lalo na, king ika ing dalan, ing katutuan at ing biye. Saupan mo kong Emily siya, king dalan pa yung turo kaya ka, lalo na ngening ing biya ko, katmuyang kaligaligan at kasakitan. Darawan king mit mong kalausan na loob, iting nobena, para king lalong ikarangal at ikaligayan ng kiyakang lagyo, at para ka rin kala mapagnasan kong kamtan, kaniting nobena. Yanasa. Pamamasa para king Kapitong Aldo, Jesus sing alimbawa ning maya papastol. Pamamasang ibat king Ebanghelyo agpangkang San Juan. Linwalyang pasibayo ipilato at sinabi na karing tao, iyarap keke kayo, bayong abalo, king kumanakit nanumang kasalanan kayo, at linwalya Jesus sa ating koronang suksok at makaimala na kule granati. Sinabi ng Pilato karela, oy ni ing tao, itiya ing mayap abalita ning kaligtasan. Pamigunam, ing pamibiyebiyeta mo ketiking yatu, antiya mong metong apamakipamok,
king labanan anong nuta mo alang patugot mga sugat, uli na ning kasalanan, ning pamangalingwan king Diyos, king kaligaligan, kapag subukan at kasakitan ning balangaldo ning bieta mo. Mialiwalang siwala ring daramdaman tamo, king metong abando, ing siwala ng Kristo at ketang kasumangid, ding siwala asasabing ing kaganapan ning bieta mo at tsuketang makalwal king bekura ng Kristo at lalarawan king eganaganang karangyan at tulang kukupas ning yato. Uli na niti milako ing sikanan a kailangan daring kaladwata mo. Kanino ya siwala ing tukyan tamo? O yan ing tawo, nga naning dimdam tamong may basa, kang Kristo tamo. Kinabos na katamo, di natangyaban di na ng kaganapan ing kakatamong biye. Lumawe ta kayo at pakiramdaman ing siwala no, yo ing pastol tamo. Nano ing sinabi ng Kristo, pakibalwan tamo ing pakibat. Kay batukyan tayo, ing siwala na ning pastol ning kaladwata mo. Ingeta mo arapat ng Ginoo. Pablasang tunay ang Diyos at tunay ang tao. Likwani ing metong akatutuan kay katamo. Bistat mamin tuyo kingib pa, manatili ang kayabeta mo. Lalam ng aske ning tinape at alak. Likwan ne ing sarili na ban maging patnube tamo. Ban maging santungan tamo, ban maging sikanan tamo, ban maging pamangan tamo para ketang biye, alanganga. Kristo makasadyang sumawop kay katamo, dapot karampatan mo, ing isadya tala at ibuklat laring puso tamo, bantanggapan iting kayang kasawpan. Antimurin, panaya na ing daptan tamo, ing antiking depatana. Panalangin king Kapitong Aldo. Alang hanggang kapasalamatan ng babiyak po kaya ka, kayuman na Jesus Nazareno, uling biryan mo ing makalunos-lunos aske, uli na ning sinta mo kako. O kasantusan ay pa, lawan may iting taong sugatan, uli ning kasalanan ko. Yutos mo po kako ing pagmasdan ke, bakeng lalong ayapyusan. Paniga po kaya ka ing pagkamalan mo kong grasya at tetagan, baking malyaring ayap pusan. Oy paning pakalulu, lawan ye po iting tao, ing bugtong mga anak, alang-alang king pangayin tulirana. Ikabos mo po ring sablang lelangan mo. Yanasa. Panalangin ning balen, Jesus siya ing tunay maya papastul, mausta mo kayo ngeniban aduan ing pamangailangan ing kayang balayan. Heso Kristo, papanatilyan mo kaya kami ing lingap at lugod mo. Para king Santo Papa, ding Obispo, Pari, Diakono at karing sablang lilingap king Santa Iglesia, bani Kristong maya papastul, akware nga kilala at tanggapan ding sabla, kapamilatan ning alang patugot dang pamanyuyo king mitmong lugod at katapatan, manalangin tamo. Heso Kristo, papanitilyan mo kaya kami ing lingap at lugod. Para ka rin sablang opisyales ning kakatamong bansa, bani Kristong maya papastul, tagkilano puso at kapanamdaman, baning pamanyuyo at pamaglingap karing karelang sa sakupan, iyan dinandang mumunang diling pigagap, manalangin taking Ginoo. Heso Kristo, papanitilyan mo kaya kami ing lingap at lugod mo. Para kay katamong makatipon nga ni Keti, bani Kristong maya papastul, amidawon king kayang sarili, bana pasyag na ing kayang pakamal kay katamo. Akwa tayang ayapusan kapamilatan ning pamanyuyo at pamaglingap tamo karing pakakalulo, at ding malating biktima ning kayalan hustisya, manalangin taking Ginoo. Heso Kristo, papanatilyan mo kaya kami ing lingap at lugod mo. King met mong katahimikan, adwantalang eni rin kaya katang pansariling kayadwanan. Jesus, kaya kabing maya papastul,
Ikang tinubod ning iba, bani kaming tupang may wala paulining kasalanan. Panintunan mo kami at tipunan king lugod ning iba. Pakiramdaman mo ing aklis ding kekang tupa, ban makapagparati lang mi biyebye at magari ka, manggaman king alangangga. Amen. Ipami at ikaban mo, may samban niyang lagyo mo. Datang kaya kami kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kete sulip, antiman mo. Inka kanan mi kingaldo, ibiya mo kaya kami kingaldongeni. Ang poni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pang matawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawal kaya tuksuno na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Tauling panalangin, Aldo. Ginukong Yesu Kristo, banayat bos me ingyato king pangayalipan king demonyo. Biryan mo mi bait ka, busal mi at maging tawong kalupa mi. Sikwil da karingudyo, penganyaya na kang hudas king metong auma. Dekap da ka at dela king pipatayan antimong mamong kordero. Dingot da kang mitmong kapalmuran karing piyo kuman Darianas, Caifas, Pilato, ang gana kang Herodes. Delom da ka ring saksing mga laram, bitbat da ka at kitmon kapalmuran. Pepaputong deke ka ing metong akoronang suksok, timpaling ding lupa mo. Pemarog da ka gulot kabang makatakapya ing malmong lupa. Linubas da ka king imalan mo, pinakura ka king krus. Pelakad da kalibutan da ring aduang mapanako. Pepainuman da kang aslam aleo kanatdo, at tindos de ing kekang katalindikangan akatawan. Alang-alang keting mapait akasakitan at kamatayan apiyako mo. Ikabos mo kami kingalanganggang pamikawani keka at idala mo kami nung nukarin medelay tang sisising mapanako akayagnan mong mipako king krus. Ikang magari kambening ipa at ning banal espiritu ang gakingalanganga. Yanasa. King lagyo ning ipa, ang poning anak, ang poning banal espiritu. Amen.
Maya pagat panapong po karing sabla, para king kakatamong banalamisa, yabe tala king kakatamong panalangin, kapasalamatan si Taselis, Erwin Dizon, Joseph and Marilu Torno para kang karelang 30th wedding anniversary, Maria Serrano and family, Mr. and Mrs. Jess Aguas and family. Special intention, Mayor and Mrs. Eduardo Di Mandato, Councilor Ron Dungka, Councilor Lucky Labong, Miss Ria Cruz, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Mr. and Mrs. Fidel Gozum, kambeda rin karelang pamilya. Para kang birthday ng 70th birthday, Melania Barodillo Nakpil, Nenita Baldobino, Linda Basilio, Lia Dula. Para king quick recovery, yabetala naman po rin kaya karam kapatada minuna ng migpainawa, Yulino sana kong maligaya ng kayarian. Para king 9 days ng Alfredo, 40 days ng Yotikio Sr., Leonor, Noli, Edwin, Milagros, Wilfredo, Abelina, Estino, Epifania, Antiolen, Flor de Liz Luring, Marcos, Carlito, Andres, Bonifacio, Manuel, Telesforo, Hilda, Lourdes, Adelaida, Eduardo, Edgar, Pedro, Regina, Elisita, Javier. Yabetaya naman po karing panalangin ng kaladwada ring kakatamong kaparokya, aminuna ng pepainawak yung grasya ng Ginu, lalo na Herminio Mercado Jr., ang kasalukuyang makaburol ketiking mortuaryo ng parokya ng Maya Papastul. Christopher Pineda, ang kasalukuyan niya makaburol kay Block 117, Lot 17. Barangay San Antonio, Bulaong Resettlement, City of San Fernando, Antimurin, in Kaladwanang, Matt Christian David, ang kasalukuyan mo namang makaburol kay St. Vincent Village, Barrio Bulaon, City of San Fernando. Miyerkules kay bat ng Epipanya at kapitong aldo ng nobena para king Jesus Nazareno. Antipona, imbalayan na maglakbe, king dalumdum, menakit siyang metong amaulang sala, karing mibiyebye, king lilong ning kamatayan, karela, sinlagya, ing sulu. King lagyo ng ipa, puning anak, ang puning Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kay kayo. At kaya ka, Antimorin, Kapatat, makatipon tamo kay kapag masusyan iting banalamisa, king kaya katamong pamagdebosyon, king kaya katamong Senyor Jesus Nazareno, kaniting mumuna ng aldo, ning triduong masses para kaya. Kamberin kaya katang panalangin, kaya duwanan at kapagnasan, itahon tayo po iting banalamisa. Yabe taya naman king panalangin ng kanako pong sister-in-law, magmasusiking kayang aldo kay Baitan, Luz, Paras, o Campo. Batangan pong maging karapat dapat si siyang talapamo, panyawat talang kapatawaran at pagkalungkutan tala rin sa blatang kasalanan. Ginui kayong Diyos ning lugod, ing mitatabi, king takot, Ginu pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginuwi kay nga tingupaya baboning kalikasan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginuwi kay tinubod ning ipa, badiligtas ing metoyato, Ginu pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Dios sa mayupayang tutu, pakaluluan na katamo at kimpangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanaka. Amen. Manalangin tamo. O Diyos, o sala rin sa belang bansa, ipagkaloob mo sana kaya kaming tula ng alang kupas sa kapayapan at katbuan mo kami king sala mo ang tibonong makanano mong kitmuan, ding puso rin kaya kaming pipumpunan. Itingan po adwan miking kapamilataning ginuming Kristo ang anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo at ning banal ay Espiritu, metong muking panga Diyos, manggaman, king alananga. Amen.
Pamamasang ibot, king mumuna ng sulat San Juan. Pakamalan kong kakaluguran, ang tining maragul ning lugod ning Diyos kaya katamo. Sukat tamo namang mikakalugod. Alapang bitasang menakit king Diyos. Dapot nung mikakalugod tamo, at yuke katamo ing Diyos, at ingkeyang lugod, maging ganap kaya katamo. Balo tamo king manatili tamo king Diyos, at iya manatili ya kaya katamo. Uling pigkaluba na katamo king kayang espiritu. Ikit miya at patutuanan, king tinubod nening igpa, ing kayang anak, bilang talapagligtas ning yato. Ing ninumang mipapasyag king Yesus sa ing anak ning Diyos, manatili ya king Diyos, at ing Diyos naman, manatili ya kayo. Balo tamo at panwalan ing lugod ning Diyos kaya katamo. Ing Diyos lugod ya, ing manatili king lugod, manatili ya king Diyos, at malatini naman kayo ing Diyos. Maging ganap ing lugod kaya katamo, ban malyari tamong marap alang takot, king aldoning pamanukom. Uling keti pa king yato, ing bietamo kalupa na kang Kristo. Alayang kaya betakot ing lugod, uling tatabi na ning ganap ing lugod ing takot. E paganap ing lugod na ning ninumang ating takot, uling ing takot, kakambal ning kaparusan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, ding sablang ari dukula arapano, at sablang bansa sumuyo lakiyo. Ding sablangari, dukula arapana, at sablang bansa, sumuyo lakeya. O Diyos ko, ing kaya kangari, kaya kayang turuanan, matul ayalang pamangabiran, king kaya kangustisya, dakayanan mesano, banking mitmong katuliran, kaya kayang pamaalan, ing kaya kang balayan at karing mayayalipit, ibiyenaying katuliran. Ding sablangari, dukula arapana, at sablang bansa, sumuyo lakeya. Ding ari ning Espanya at dingaluan kapuluan, wisda kayaya iyampang. Ding ari ning Arabia at ning Ethiopia, datang lang magdalang lamak para kayo. Ding sablangari, dukula arapana, at sablang bansa, sumuyo lakeya. Sa gipanoring pakakalulu kaya daralong, at ding tawong may painburisan amangailangan kasaupan. Lunusano ring may na at kalulu, at iligtas no ring alangagyo. Ding sablangari, dukula arapana, at sablang bansa, sumuyo lakeya. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Aleluya, aleluya. Ligaya kang Kristo ami paayag king mabilog ayato. Ligaya ka ring sablang maniwala kayo. Aleluya. Ing ginumanatili kaya kayo. At keka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, o Ginoo. Kay badang kinabsiring ating 5,000 lalaki, agad-agad nung pepasaken Jesus king bangka ring alagad na. Inutos na king magpauna no Betsaida, king kangatbang pampang ning dagat-dagatan, samantalang iya, Pauliano ring tao. Inyang mebengina, minukyat ya king bundok, ban manalangin. At tiyuing bangkalibutan ning dagat-dagatan samantalang ni Jesus at sumagdilidili king mamala. Ikit na lang magkasakit papagsering alagad na, uling makasalangsang la king angin.
Atin yang ganingal dona, pintala na la, lalakad niya babo ding danum. Lagpusana no sana, dapot ikit deng lalakad babo na ning danum. Balara, multuya, inyami pakulisak la, uling ikit dengan at mitakutan la. Agad nang migsalita karelang Jesus, nga na, kayo tatakot, ako'y Jesus. Magpanatag kayo. Sinakayaking bangka at ingangin tinuknang. Tutulang me nga pamulala rigalagad at erabalo yung karelang isipan. Uling era paintindiyan ing kabaldugan na ring tinape ni era abot isipan. Kapatad ding mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Maya pagat panapon po kay kongan. Ken pong ebanghelyo, ing Ginong Jesus pigkamalyander kung multo, balara, multuya nga na. Di mo kay katamo yung takutan ng niyang anak tamo, kareng multo. At ina pong amanwandang maputi, white lady. At ina pong matuling ngara. At ina pong maragul, panikya, king metong atanaman, tsaka tatabako nga na kapumitakutan. Atin naman pong malati, hapin day nga man tamong duwendi ngara, mitakutang kapune po. Yan po, bala mo kathang isip nga tamo. Pero balwan nyo po, aliwa mo rin, deng multo. Deng multo, neng kayang diyang matwana ka, atin pa. Pero aliwa na itang malati maragul, aliwa na itang maputi matuling. At lula po ka nung klaseng multo, nino rin. Ngunang dili pining kasalanan. Na potang may kasala ka, balik-balika na kanyan. Potang balik-balika na ka, magigilty ka. At potang magigilty ka, nano na nga ni nga iisip mo, nyapin, at nakaking katsura, pakiramdam. Kami panatag, kami payapa. Makanyan mo naman po, ing kadwa, multuya po kano potang ating kang atraso, keng kapara mong tao. Limbawa, ko atraso ka, ndak mikit ka tabalaman, nakit kong multo sa likod ko. Huling ating kong atraso, keka. Pero atin pang katlo, yapin itang sunging metong nga bage, metong kapalyarian, o metong nga lugar, may balo, may kabisado. Halimbawa, ining krisis sa daralanan tangin, wala multo yung dintang kekatamo. Taya balon makanano tayang sugpuan, taya balon makanan tayang labanan, lakwas ng etabalo, makanan tayang sambutan. Balamon yan dintang iya, takot at kapikakunwan ng dintang kay katamuling balamo, multuya. Kaluguran kong kapatad, ang yangining banwang dintang at 2021, what is in store for us? Alang makibalo kay katamo. Nung lawen me, kitang negative side, balamo mo multuya, nanuna namang kaya ing datang, nanuna namang kayang kalamidad, nanuna namang kayang delubyo, ing datang kay katamo. Pero, mabiyasa tamo po kaya ng Ebanghelyo. Ing Ginong Jesus, alang katakutan, amulto. Pati na masikanayangin, pati na po yung mata sa danum, halaya pong katakutan. Bakit? Well, the secret is very simple. Minukyat niya king meto nga budok, ban, manalangin. Ban, manalangin. At kanitaya po mikakasikanan alub. Kanitaya mi papanatag. Kanitaya po mi papayapa ing ginutang Hesukristo. Hanyapin naman nung balikan tala, kasalanan, atraso, ampong itange mo balo. Lawen me po itang mumunang pamamasek. Balo nung apansinan yeman, itang tauli ng linya nga nang sasabi, ning ninumang ating takot, uling ing takot nga na, kakambal ne ning kaparusan. Ing takot kakambal ne ning kaparusan. Uling sung tatakot ka, balami parusan ka naman, kami paindaton, kami panatag, kami payapa. Kaluguran kong kapatad, o ini, ing Ginong Jesus, ayalang takot minarap ka ring miyaya liwang multo ning biye. Bakit? Ulinapin nitang secret weapon na. Actually, it's no longer secret. Ing pamanalangin.
Kining panagkat na kay katamo ning bayong banwa, king manatili tamo king panalangin, kasan metong ning Dios, malapit king apong Ginoo. At gustong malapit ka kaya, marayo ka po king kasalanan. Marayo ka po kareng atraso, uling kagawang matsura, kagawang banagrabyado, kareng kapara mong tao. At migit king sabla, malapit ka kaya, hanggang nanupang datang, eware, hagyumeng harapan. Anyapin naman king ebanghelyo, dening alagad, aming atakutan libutad na, ning dagat-dagatan, i Jesus, yang mipawi king takot da. Anyang sabyanang kayo tatakot. Ako, Jesus, magpanatag kayo. These are very consoling words coming from Jesus. Itamo nga namamarap king bayong hamon na nin 2021, o hindi mo naman yung sasabyahan na kaya katamo. Kayo tatakot, ako'y Jesus, magpanatag kayo. Anya po nga na ako, actually mga teenager na kanta, dahil hanak siguro ito na ibalo ini. Pero ating sinikat kanita, Ghostbuster nga na. Balo ya ba ita? Jesus, yung Ghostbuster. Alinitang malati ang pong maragul, alitang matuling ang pong maputi, nunering takot tamo king biye, at tuturing tamo nganting multo. Ing Ginong Jesus, yamong makadayu, karing sablang areti, ban mipanatag at mipayapa tamo, magintang matapang, marap kareng multo ning biye. Amen. Ing Dios paintulot na yung sabla para karing ikakayap ding malugod keya. Adwan talang yening mitmong kapanaligan at lugod ding kay katang pamangailangan. Ngatangan pong sumabi, Ginoo, datangan mo kami, busal ning ligalig mit takot. Ginoo, datangan mo kami, busal ning ligalig mit takot. Para kang Papa Francisco, ding sablang obispo, pari, religyoso, at magpari. Katmuano saning Ginoo, karing espiritual ng kalam, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, datangan mo kami, busal ning ligalig mit takot. Para king meto yato, panwana ne saning Ginoo, king kayang kapayapan. At pamingwane, king kayang lugod. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, datangan mo kami, busal ning ligalig mit takot. Para ka ring masakit. Pakayapa no saning Ginoo at kambila na katamo, king sablang sakuna. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, datangan mo kami, busal ning ligalig mit takot. Para king kekatang parokya, panwana ne saning Ginoo, kapamila taning panyulong, taking kasalpantayanan, at kayapan apilubluban. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, datangan mo kamit, busal ning ligalig mit takot. Tanggapan na sana ng Diyos ang kapasalamatan tamungan. Yuli no sana king kayaryanang maligaya, ring kapatad tamong miyango na biye. Ipanalangin tala, king Ginoo. Ginoo, datangan mo kami, busal ning ligalig mit takot. Ngeni aduan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ipapakiramdaman mo rin kaya kaming panalangin, gawan mo kayong karapat dapat karing labis-labis mong kanwanan, kapamilataning pamanyaw mo kaya kaming bibyebye, agpang king kaburian mo. Itingan po, aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kaya kang kayapan, tinggap ming tinape ang pangmikeka, tinape bunga ng gabon at pipagalaning tao para kaya ka magawang tinape ng biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kaya kang kayapan, tinggap ming alakay ang pangmikeka, alakay ba't king ubas at pipagalaning tao para kaya ka magawang inuman ng kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Ang kapanas sa ating Diyos, tingay. Manalangin kayo kapatad, badating kay katamong daon, matanggapla arapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapan niya saning ginuwiting daon, karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy paning kapayapan, tanggapan mo sa reting kay kaming debosyon at katapatan, King Senyor Nazareno, kapamilataning pamakirake mi kaniting misteryo, sumulong saning pamakikasundumi keka at karing kaparaming tao. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman natili kaya kayo, At kaya ka yat antimorin, na yorem pusuyo, makayat nano king ginu. pasalamatan tayong ginu a Diyos tam. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalananggat lubos mayupaya, kingaldoy ti bilalag mo kapamilatan ng Kristo ing alanangga mong tangka king kaligtasan at pepakit me bilang ing sala ring sablang tao. Ngening ing ligaya na sinlagbusal mi, binayuming ketawan kingalanganga ng larawan. Kulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe, kingalangtok ng dang pamamye kapurian keka, inyang ngamingan pupuri. Banal, banal, banaling ginu. Diyos amayupaya. Mitmuying banwo ating yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapaladjing daratang king lagyuning ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin, kingambun ning kekang espiritu ban para ke kami, maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lub ng tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape. At kabang pasalamata na ka, pirasone, at binyene ka rin kayang disipulos nga na, tanggapan niya iti kongan at kanan niya iting kanakong katawan, amidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay Batdang Minapon, kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene ka rin kayang alagad nga na, kuwanan niya iti, ikongan at minumko kaniti, iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan na bibubu para kaya kayo't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. Ngening kakanan miyay iting tinape at inuman iting kalis, kaya kang kamatayan kaya kami ang papasyag, ang gana king datang ka king kaya kang ligaya. Ini ang ening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye, darahon miya keka o ginu, ing tinape ning biya ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming paggamwa mo, kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato, baniganap me king lugod muna kambening kay kaming Papay Francisco, Florentino ing kay kay Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatid ming metutod na kambening kapanayan, king pangasubling miet ding sablang mayango na biye, kami nalig king kekang pakalulu, tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan, ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga, kambening wana Virgen Maria, induning Dios, kambenang San Jose, ingmal ng esposo, ring wana apostoles at ding sablang santos, ame matula ke kaking kekabaning panahon. Layon por yan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. Ngani po king mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mahusta king panalangin at tiruna ning Ginoo. Ibami at subanwo, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kami yung kayarian mo, bipamintuan ng loob mo, kaya tesulip, antibanwo. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami, king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya pa isaul king tukso, nuna ikabus mo kami, king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi, ban king saup, king kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas, king kasalanan at may pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi yung nuwan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at agpagking kaya kang kaburian, mayapan mo yung may kakapayapan at pamisan metong iya, ikang mabibiyat magari, manggaman, king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka, antimorin. Ipakit tapoy mi kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kungan. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, ang milalakoking kasalanan ning yatu, ibiya mo kaya kami, ing kapayapan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yatu, nuwan laring may yaos, king apuna ning kordero. Gino, kumatampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasanan, gaking biye alananga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
dapat ng espiritu wala pa makinabang. Kaya kayo pong kapatid mi nga tsukaring karelang pibale-bale, may katanggap king banal a komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king banal, king dapat ng espiritu wala pa makinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ko may gitking sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ko, dapat pauli na ngening pinandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulan da ko, bala mo mawari at suka ka rin, at pakisan metong king lubusan ing sarili ko keko. Mo sana'y paintulot kapilan man ing mikawani ko keko. Amen. Amen. Orasyo Imperata. O Diyos sa ibami, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamatena karing dakalataw. Ipanalangin mi ang tabayanan mo laring taong mitutukan maninton panulo para kaniting sakit at mampat king pangkalat na. Kambilan at ingatan mo laring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing mi salunan. Ban makasuyo karing masakit kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alangangang kapaynawan detang miyaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mong kaniting masakit na panahon, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasawb kami karetang atsuking pamangailangan. Ipaniga pumikya ko, ing patuknangan mo na, ing pangkalat niting virus, at ing pangkabos mi, karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo, king kametunganing banal espiritu, Diyos manggaman king alananga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan na induning Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi keka king kakulangan mi. Nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib. O maligaya at kanwana na Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Panalangin kang San Jose, bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning na Birhen Maria, kaya kayong Diyos penibala ning anak ng bugtong, kaya kay Maria binili na ing kapanaligana, kambe mo'y Kristo, mi katawan niyang tao. Nuwana Jose, kaya kami mo naman ipakit mo, ing metong kang iba, at tayran mo kami kindaklat ning biye, at ipanluwalo mo kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, making sikanan miya sana iting sakramento, ituro mo kay sanang munye matampangulaga, king sablang mayap, ay pagkalub mo kay kami, at ituro mo kaming magsikap, para king biye alananga. Itingan po aduan making kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili kay kayo. At keka antimurin. Bendisyon na kayo ning Diyos sa mayupayang tutukang bering kekong familia, kilagyuning ipa, poning anak, kaponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa, midaw ne, umetana, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pabegi po kekongan. Bukas po at pamuring misa, yung kadwa ng aldoning 3 alas 5 niya naman ingat panapon. Dakal po salamat.